Pour plaire, vous n'avez seulement qu'à paraître. Plus heureuse que nous, ce n'est que le trépas qui vous fait perdre vos appâts. Plus heureuse que nous, vous mourrez pour renaître. Triste réflexion, inutile souhait. Quand une fois nous cessons d'être, aimable fleur, c'est pour jamais. Un redoutable instant nous détruit sans réserve. On ne voit au-delà qu'un obscur avenir. À peine de nos noms un léger souvenir. Parmi les hommes se conserve. Nous rentrons pour toujours dans le parfait repos, d'où nous a tiré la nature, dans cette affreuse nuit qui confond les héros avec le lâche et le parjure, et dont les fiers destins, par de cruelles lois, ne laissent sortir qu'une fois. Mais hélas, pour vouloir revivre, la vie est-elle un bien si doux? Quand nous l'aimons tant, songeons-nous, de combien de chagrins sa perte nous délivre? Elle n'est qu'un amas de craintes, de douleurs, de travaux, de soucis, de peines. Pour qui connaît les misères humaines, mourir n'est pas le plus grand des malheurs. Cependant, agréable fleur, par des liens honteux attachés à la vie, elle fait seule tous nos soins, et nous ne vous portons envie que par où nous devons vous envier le moins. En vain tu veux me secourir, raison, je ne veux pas guérir. De ces mots, mon cœur est complice. Cessez de tourmenter mes esprits abattus. Faux honneurs, faux devoirs. Si l'amour est un vice, c'est un vice plus beau que toutes les vertus. Tel qu'il est dans ses goûts changeants, j'aime ce monde à la folie. Je suis comme à la comédie. Quelquefois, même à mes dépens, je permets fort bien qu'on m'ennuie. Un sot à l'intrépidité de se trouver en comité avec l'esprit et le génie. Que faire? Il veut être écouté, il veut donner signe de vie. Avec mon cœur toujours d'accord, excuser tout est ma manie. À mes yeux, personne n'a tort. Rien ne m'aigrit, rien ne m'offense. Je vois avec indifférence des fats outrant l'impertinence, des nains qui cherchent la grandeur, des Midas jouant l'importance, des prudes sans mœurs, sans décence, d'honnêtes femmes sans honneur. Pourquoi verrais-je avec humeur rouler ce monde sublunaire dans l'inconséquence et l'erreur? Quel qu'il soit, il est ma chimère. C'est une épine avec sa fleur. Je ne sais plus chanter et je ne sais rien dire. Mes regards sont baissés, ou rêveurs, ou distraits. Je crains de soupirer, et toujours je soupire. Je me tais ou gémis, j'expire ou je renais. Je frissonne, et bientôt une flamme rapide, en parcourant mes sens, fait palpiter mon sein. À la fois délirante, incertaine, timide, je le cherche toujours, et toujours sans dessein. S'il s'offre à mes regards, mon âme est éperdue. S'il s'éloigne, je meurs. Trop tendre, je ne puis soutenir son départ ni supporter sa vue. Absent, je le souhaite, et présent, je le fuis. Qu'est-ce donc que je sens? Est-ce plaisir ou peine? De ce mal inconnu faut-il mourir un jour? Il me devient trop cher pour être de la haine, et me fait trop souffrir pour être de l'amour. Le drame de la vie, hélas, est peu de chose. Au drame de la scène, on peut le comparer. Jusqu'au dénouement, jamais on y repose. Bien ou mal, pauvre ou riche, on doit y figurer. Au premier acte, on naît. Avec peine, on s'avance, à travers 1000 écueils, vers un but ignoré. Au second, on s'éclaire, on pressent l'existence. À de vagues désirs, on est déjà livré. Au troisième, emporté par une aveugle ivresse, par le monde, l'amour, les renaissants plaisirs, on ose, on brave tout, on s'égare sans cesse, on s'apprête souvent d'éternel repentir.
Au quatrième, là de vaines jouissances, le cœur d'autres besoins, d'autres feux se remplit. L'orgueil, l'ambition, leur transport, leur souffrance viennent tout remplacer. Cependant on vieillit. Au cinquième arrivé, le corps, l'esprit s'affaisse. Chaque jour, chaque instant, voit briser un lien. On pense, on parle encore, mais la toile se baisse. Le spectacle finit, et l'homme n'est plus rien. Les femmes, je le sais, ne doivent pas écrire. J'écris pourtant, afin que dans mon cœur, au loin tu puisses lire, comme en partant. Je ne tracerai rien qui ne soit dans toi-même beaucoup plus beau. Mais le mot 100 fois dit, venant de ce qu'on aime, semble nouveau. Qu'il te porte au bonheur, moi je reste à l'attendre, bien que, là-bas, je sens que je m'en vais, pour voir et pour entendre, errer tes pas. Ne te détourne point s'il passe une hirondelle par le chemin, car je crois que c'est moi qui passerai, fidèle, toucher ta main. Tu t'en vas, tout s'en va, tout se met en voyage, lumière et fleurs. Le bel été te suit, me laissant à l'orage, lourde de pleurs. Mais si l'on ne vit plus que d'espoir et d'alarme, cessant de voir, partageons pour le mieux. Moi, je retiens les larmes, garde l'espoir. Non, je ne voudrais pas, tant je te suis uni, te voir souffrir. Souhaiter la douleur à sa moitié bénie, c'est se haïr. Du temps qui vient de s'écouler, si quelques jours pouvaient renaître, il n'en est pas un seul peut-être que ma voix daignait rappeler. Mais des ans la fuite m'étonne. Leurs adieux oppressent mon cœur. Je dis, c'est encore une fleur que l'âge enlève à ma couronne et livre au torrent destructeur. C'est une ombre ajoutée à l'ombre qui déjà s'étend sur mes jours, un printemps retranché du nombre de ceux dont je verrai le cours. Écoutons, le timbre sonore lentement frémit 12 fois. Il se tait, je l'écoute encore, et l'année expire à sa voix. C'en est fait, en vain je l'appelle. Adieu. Salut ma sœur nouvelle, salut. Quel don charge ta main. Quel bien nous apporte ton aile. Quel beau jour dorme dans ton sein. Que dis-je, à mon âme tremblante, ne révèle point tes secrets. D'espoir, de jeunesse, d'attrait, aujourd'hui tu parais brillante, et ta course insensible et lente, peut-être amène les regrets. Ainsi chaque soleil se lève, témoin de nos vœux insensés. Ainsi toujours son cours s'achève, en entraînant, comme un vain rêve, nos vœux déçus et dispersés. Mais l'espérance fantastique, répandant sa clarté magique, dans la nuit du sombre avenir, nous guide d'année en année, jusqu'à l'aurore fortunée du jour qui ne doit pas finir.